nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Nsen online lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe ngwipyaw kabu gara ai Christmas shata rai u ga ngu kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni December shata 17 ya, laban hpang 2 ya 7 re, Jinghpaw shata Kala ta rum 2 ya rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumlu la ai hpang, nawku hpung labau lam hte simsa lam hpe jawm makawp maga ga ngu ai lamang, de a hpang, buga ndau lamang hte yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 1, kaji 1 kaw na 17 hta na rai nga ai. Shing rai, Abraham a prat kaw nna Dawi a prat du hkra, ahtik labau 14 bai nna, Dawi kaw nna Babelun hta bawng dung nga ai aprat du hkra, ahtik labau 14 bai Babelun hta bawng dung nga ai kaw nna, Hkristu a aprat du hkra, ahtik labau 14 rai nga ma ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jat chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Madu Yesu shadum ya nga ai gaw, ndai shinggyim masha ni hpa majaw Karai Kasang kaw lamik kumla hpe chyu sha hpyi nga ma ai kun? Shanhte gaw akyu hpyi ai n re, Karai Kasang hpe chyam ai ni rai nga ma ai. Karai Kasang n ra ai lam gaw, shi hpe chyam nna akyu hpyi ai lam nan rai nga ai. Dai majaw, anhte ni akyu hpyi shagu n lu ai lam gaw, dai zawn re ai myit hte hpyi ai majaw mung re. Akyu hpyi ai shaloi e, Karai Kasang a shaman chyeju ni hkam sha lu na matu ngu hpyi ai lam langai hte sha n lu ai. Tinang hkum nan mung ap nawng daw jau ai lam ra nga ai. San Francis Assisi tsun ai, akyu hpyi ai shaloi ap nawng daw jau ai lam lawm yang sha, hpyi ai chyeju hkam la lu na nga, tsun da nga ai re. Dai majaw, shiga madat nga ai nu wa hpunau ni yawng mung, tinang a nammak lawhpa marin ai myit hpe shagrit shanyem let, Karai Kasang jaw ya na chyeju kumhpa hpe myit galu ai hte hpyi let hkam la nga ga law. Ya matut nna, Mama Mary John Malai Lu Mai shana ya na, nawku hpung labau lam hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai, ari shiga madat nu wa hpunau ni, ya, nawku hpung a labau lamang ten bai du wa sai hte rau, lai wa sai lamang ni hta gam garan ya ai, Wunpawng buga hte Catholic nawku hpung ngu ai ga baw kaw nna, Wa Shadaw John Hau a lam hte seng nna naw ngam nga ai machye machyang lam ni hpe byin den ya na nngai. Wa Shadaw Kaba John Hau gaw, Danai lam Mangpang mare kaw, si rung langai mi hpe 1963 ning hta gap da sai. Dai kaw mama shawun hte mama si sharma ni saw shaga da lu sai. Jau dai jawng hpe Myitkyina kaw, Chyum jawng hpe Tanghpre kaw hpaw da ai hte, mama hte brada dai jawng ma ni hpe seng ai shara de shangun ya ai mung, Wa Shadaw Hau a yaw shada ai lam re hpe chye shangun nga ga ai. Dai hta n-ga, kashin kamung hkam la sai hpung masha ni, kasa myit jung lu mu ga, hpung magam gunhpai lu na Catholic nawku hpung komiti, Wunpawng salang hpung hkrang hpe mung shawng nnan gaw da ya lu sai re. Karai Wa yawng hpe tsawra matsan dum lama nga ai, ngu ai kabu gara shiga hpe n-gup aga hte sha n rai, laika hte mung shajam shabra lu na matu htang dip kawng hte Jinghpaw kasa shi laika hpe gaw de da ya sai. Makam masham Chyum laika hpung labau, sampra ni a ahtik labau zawn re ai, wenyi n-gun jaw laika ni law law lajang ya sai. Hpang shadum mungkan ting na lu hkra, Radio Veritas tengman mungga shapoi dap hpe mung, Jinghpaw ga hku lajang da ya lu sai. Ndai radio hku shadawn n dang hkra, Wunpawng myu sha ni yawng Wa Karai a hkye la mungga na lu nga ga ai. Ndai galu kaba ai magam yingam ni hpe machyi nga let gun hpai lai wa sai hta n-ga, ya dai ni mung hkum n tai, hkum n kaja nga ninglen, shi nga ai shara kaw nna, anhte Myitkyina Shadaw Ginwang na nawku hpung masha hte anhte yawng hpe madi shadaw ya nga ding yang rai lu ai gaw, wudang hta si hkam ai du hkra madat mara ai, shi tsawra daw jau nga ai Madu Yesu hte rau yubak hkam nna, pawng matut nga ai majaw re, ngu nna, Madu Karai a shakawn shagrau ging ai ali ama, Wa Shadaw Hau a lam hpe e sakse hkam dat lu nngai, nga nna, Wa Shadaw kaba Paul Singhtum Kawng ga masing sumhting da ya ai kaw na, chye la lu ai ginlam ni rai nga ai. Matut nna mung, Yangon chyoi pra ai hkum poi galaw ai lam, mungkan shara shagu hta laning mi kalang, chyoi pra hkum hta nga ai Madu Yesu hpe shagrau sha-a shakawn kungdawn, akyu ara hpyi la ai hku nna poi galaw ga ai. 1956 ning February shata hta, Myen mung ting hte seng ai chyoi pra hkum poi hpe Yangon mare kaba kaw galaw sai. Poi ginra gaw dai ten Singpaw Jawng Wang ya Shadaw kaba nga ai Saint Mary nawku htingnu a dingda maga de rai nga ai. Myen mung ting na hpung masha ni htunghking bu hpun amyu myu hte sa hpawng nhtawm, masha mun 5 jan lawm ai poi kaba rai nga ma le ai. Wa Shadaw U Sa hte kalumban jau ni a lam madun woi awn matsun ai hte, Wunpawng buga hpung masha ni marai 300 jan dai poi de sa lawm lu ga ai. Saint John Mama Jawng kaw sa manam ga ai. Dai zawn masha law law hte Yangon mare de nawku hpung poi sa lawm ai gaw shawng na lang rai nga ai. Jinghpaw hkying bu hpun hte sa lawm ai rai nna, masha ni grai yu sharawng nga ma ai. Singpaw bawlung pa kaw mandat kaba hpe Myen mung a gunrawng hkaw hkrang hte shachyaw gap da nna, misa tawn hpe mung grai tsawm htap hkra mun lajang da ma ai. India mung Bombay mare na Cardinal Gracias gaw Wa Sara Byen Piyu 12 a malai hku sa lawm ai. Kaga mung de na Shadaw kaba ni, jau ni, mama ni, hpung masha ni mung ram ram sa du lawm nga ai. Munghpawt Myen mung hkringmang daju U Nu mung sa du shang lawm nna mungga tsun shaga ai. Poi hpe lahkawng ya galaw nna, jahtum shani gaw Saint Paul Jawng Wang kaw nna, Bandula nampan sun de chyoi pra ai hkum hpe shawa man e nawku shagrau sha-a ga ai. Ning rai, Karai Kasang hpe nawku shagrau ai akyu chyeju ni a majaw, dai ni du hkra ndai buga kaw e nawku hpung galu kaba jat wa sai. Ndai zawn hkye hkam ai nawku hpung makam masham poi kaba de, kalumban Shadaw jau ni a woi awn matsun ai hte, Wunpawng buga hpung masha ni sa du shang lawm lu ai a majaw, makam masham gaw ni hte ni grau grau rawt jat galu kaba wa ai chyeju hpe mung hkam la lu saga ai rai. Matut nna kanu kawa, ahkying jinghku ni a madi shadaw ai lam hte seng nna tut ginlen ya na nngai. Shing rai, dai ten hta gumhpraw lap latsa n law n htam ai rai tim, Jinghpaw Mungdaw Pang Hka mare kaw ya gaw gap nga ai nawku htingnu hta jai lang ya rit, nga nna shayi sha Rosa gaw jawng dat laman shi tam nna lu ai gumhpraw hpe shi a katsa wa, Wa Jau Patrick naw hkrung nga ai ten hta alu bang dat ai rai nga ai. San kalumban jau mama ni a kanu kawa makyin jinghku ni lu lawm nga ai ni rai tim, malawng maga gaw shajan jai kau na n lu ai ni rai ma ai. Rai tim, anhte a kashu kasha, hku kanau jau mama ni hpe tsawra shawang myit hte dang dep lu ai made, tutnawng madi shadaw la ma ai. Ga shadawn hku yu ga nga yang, Manmaw buga hpe dat ai shaloi, Hpatung, Pang Hka, Dingsing, Zaubung, Namlim Pa, Mamawk hte Zunlum nawku jawng ni gaw, jau ni a kanu kawa makyin jinghku ni hte hpung masha ni a tam mahkawng sak jaw ai alu ja gumhpraw chyeju rai nga ai hpe mu lu ai. Myi hte mu lu ai nawku htingnu hpe shachyaw ai hta sha n-ga, n mu lu ai Htingnu ngu ai masha a myit salum hpe sharin achyin ai hte tsawm htap ai hkrang jaw ya ai magam hta mung, shanhte shang lawm ma ai. Dai ni na aten, anhte a buga kaw e, hpung magam hta woi awn ningbaw nga ai myit su kanu wa ni hte shanhte hpe woi madi shadaw let, magam gun hkan nang ai law law nga nga ai. Shanhte zawn re ai ni hpe hpaji npawt gaw ya ai hte, kungset htap htuk ai lailen bang ya nna, bau maka ai amu hta, jau mama ni a kanu kawa makyin jinghku ni grai hkan krum ya sai. 1986 ning, July shata 12 ya shani, Ireland mung kaw n nga masai Wa Jau O'Brien, Mumuk kaw naw nga ai shaloi, laban shana shagu kana kaba hpang de laika ka ai. Kanu yan kawa n nga masai majaw, shan a malai kana gaw, nta buga na shiga hte jinghku ni a lam bat shagu shana ya ai. Dai zawn kaga jau ni hpe mung, shanhte a kanu kawa makyin jinghku ni laika hte matut mahkai nga ding yang rai ma ai. Dai a marang e jau ni shalan shabran, madi shadaw n-gun jaw la hkrum nga ma ai. Jau ni shada da hkrum ang ai shaloi, nta buga na shiga jawm tsun dan hkat ma ai. Sha sha kaw kaw, wa sha daw shing n rai, jau langai ngai tinang lu la ai laika kaw na seng ang ai daw ni hpe yawng hpe hti dan chye nga ai. Jau mama ni hpe jinghku ni hku nna akyu hpyi ai hte mung krum la ma ai. Jau mama ni nta de laika ka shagu, shanhte a matu hte shanhte a hpung masha, magam bungli ni a matu akyu hpyi ya na lajin ma ai hte maren, bat mi hta kalang, shata mi hta lahkawng lang ngu nna misa hpyi ya ma ai. Shani shagu misa hkunggan nawng ya lawm ai hte, Rosary akyu ni hpyi ya ma ai. Dai zawn rai maigan sasana hkawm Columban wa jau ni hku nna, sasana gawde wa ai hta, hkum dinghku nta masha shagu shagu shaja ap nawng lai wa ai hpe, Jinghpaw mung Catholic nawku hpung masing sumhting masat masa shagrau ai lam ni hpe, hkupung labau hta ka ginlen da ai lam ni hpe, tsun ginlen ya ai lamang hpe, ndai kaw naw jahkring sai law. Ya matut nna, Mama Mary Nhpum Ja An shana ya na, simsa lam hpe jawm makawp maga ga, lamang hpe bai hkap madat la lu na ga ai. Shiga majaw nu wa ni, shinggyim masha shagu a prat hta pyaw ngawn ai lam ni law law hta na, sup-hpaga masha ni awng dang ai lam law law lu la nna, gumhpraw law htam amyat lu ai jen, laika sharin hkaja nga ai ni sampoi ningtawn ai hku awng ai jen, bungli n lu ai kaw nna, bungli nnan galaw hpang ai jen, bai hku hkau tsawra ai manaw manang ni hte hkrum shaga tsun jahta ai jen hta, kabu hpa lam, awng dang pyaw hpa lam ni tsun ai shaloi, myit masin hta pyaw hpa namchyim ni yawng hkam sha yu ai ni hkrai rai na re. Dai lam hte seng nna, teng sha ngwipyaw lu na hpe, hpaji ninghkring kaba ni sawk sagawn, sakse hkam, tang majun tawn da ya ai hpe gam garan kachyan ya na nngai. Selfishness ngu ai chyingkyeng myit machyu ai lam, anhte Wunpawng amyu sha ni ga tsun ga la ladat hte shabrai n jaw ra ai bungli lamang hpe, myit hkrum myit ra jawm gumhpai let nga lai wa sai rai tim, dai uhpung uhpawng hta chyingkyeng myit machyu ai masha langai lawm wa yang, dai uhpung galoi mung n lu n ra byin wa na re. Tinang myit dai sha jaw dum, mahtai kaja shadu nna manang ni tsun ai hpe n hkap la lu ai, myi man tam na akyu amyat tam la chye ai majaw, myit hkrum kahkying gumdin nga ai uhpung uhpawng hpe daw hka shangun sai. Bai, jealousy ngu ai manaw masham ai lam, kahkying gumdin nga ai uhpung uhpawng hta ndai zawn manaw masham myit rawng ai masha langai ngai lawm wa ai rai yang, dai uhpung uhpawng gaw jumri jumra rai nna, tinang a matu, kaga wa a matu mung, hpa akyu n nga ai sha n-ga, kahkying gumdin lam n nga, rawt jat galu kaba wa lam ni mung daw hka mat wa na rai nga, myi man nsam galoi mung mani sumsai rai nga u nga ai. Mani sumsai re ai myi man gaw, myit kraw kata hkam sha nga ai hpe shapyaw ya lu ai. Mani sumsai re ai myi man hpe mu ai masha wa mung, myit pyaw hpa lam law law jaw ya, dai majaw, myit hta hkam sha ai lam kaja nga lu na matu, kaja ai ningmu myit jasat hte chyut e nga sa ai, myi man nsam hpe mu dat ai hte rau, myit masin kata ra sharawng ai, pyaw ngawn ai, kabu ai namchyim ni hpe hkam la lu ai. Dai majaw, kaja ai hku mu mada chye ai, sumru yu ai, mani sumsai re chye nga ai gaw, anhte yawng hta grai ahkyak nga ai. Peace begin with a smile. Mani sumsai majun let sumsa lam hpe galaw hpang u, nga nna, san pra ai Mother Teresa kaw madi madun ja ya nga ai. Mani sumsai rai nga lu na matu, tsun yang sha loi nga rai tim, tatut hta gaw yak hkak la ai. Hkam kaja lam ning ra jen, jam jau hkrum nga jen, gareng gari nga jen, mani pyaw shahta lu na n rai nga ai rai tim, madu hkum sharai la, yak hkak jam jau ten rai tim, chye pyaw lu hkra shakut shaja ladat shaw let, tinang hkum nan a prat hpe shapyaw la chye ra nga ga ai. Mi hti gan dat kasu kaw nna sawk sagawn da lu ai hta, mani sumsai re chye nga ai ni, gat tut hpaga yungga galaw ai hta, grau galu kaba awng dang lu ai lam hpe mung madi madun ja nga ma ai. Matut nna ra kadawn ai masha ni hpe karum shingtau ya u, ndai lam mung ahkyak nga ai. Matsan dum chye ai myit arawn alai hte karum jaw ai gaw, kaga masha manaw manang wa hpe nga pyaw lu ai sha n-ga, madu a hkum nan mung myit dik myit pyaw ai, kaga masha ni hpe karum chye ai wa, madu a prat hta laklai awng dang ai magam bungli ni, kun dinghku kata, hpaga yungga lam hta mung, n dut n tang galaw la lu wa majaw, madu a prat hta grau pyaw ngawn ai ngu ai lam hpe lu la wa na rai nga ai. Bai nna, shada da mara dat ya hkat ra ai lam, anhte shinggyim masha ni yawng mara lu hkrai re majaw, shada da mara raw dat hkat na, langai hte langai myit tau nau hkat lu ai a majaw, dai shinggyim mahpung mahpawng gaw galoi mung, myit hkrum kahkying gumdin nga nna, simsa ngwipyaw lam jaw ya nga ai. Anhte myit kraw kata hta hkra ai, myit machyi ai, nni nkri nchyi nmu ni hkam sha nga ga ai kun? Mani mana aten hta sha byin ai ningma dingsa ni nga ai kun? Galoi ahkying aten hta byin lai wa sai byin nga ai rai tim, chye tawn da ra ai gaw, anhte a ntsa shut ai hku, n jaw n ang ai hku n shut na re. Tinang hpe hkra machyi shangun ai wa hpe bai htang machyi shangun mayu ai rai tim, bai htang dat lu ai a majaw, myit dik ai lam lu la na gaw yak nga ai. Anhte myit tawn da ai zawn n rai nga ai. Lama tinang hpe shabyi bye ai wa hpe bai nhtang bye dat yang, tinang a shabyi machyi ai yawm mat wa na n re. Tsawra ai nu wa ni, jahkring jahkra a matu myit sim lu ai lam sha rai nga ai. Myit hta hkra machyi ai hpe mai tsai lu na hte, myit simsa lam lu na matu, anhte hpe machyi shangun ai wa hpe mara raw dat ya ai lam langai sha nga ai. Mara n dat ya lu dingsang, anhte a ningma machyi ai lam ni hpe, anhte a myit masin kata kaw bang da nna, dai ningma kata kaw sha sumtsaw lapat shingdang da nna, anhte rawng nga ai hte bung na re. Myit machyi ai mai tsai na, myit ngwi myit pyaw simsa na lam ni hpe, tinang hkrai pat shingdang da ai sha rai na re. Anhte hpe sum machyi shangun ai wa hpe mara n dat ya ai gaw, sumri hta lahkawng rau gyik hkang da hkat ai hte bung nga ai. Mara n dat ya lu dingsa, dai sum machyi shangun ai wa gaw, anhte a ngwipyaw simsa na lam hpe pat shingdang da ai, sumtsaw jum la tawn da ya ai htawng agyi wa rai nga ai. Bai nna, manang wa kaw nna karum ya na hpe nau hkum kam a lang nga u. Masha law malawng manang wa a hpaji jaw, matsun madum karum shingtau ai hpe ra ai hkrai, gade mi hku hkau ai manaw manang mi rai tim, dai manang wa kaw nna karum ya na hpe kachyi kabu sha la gring nga ai. Madu hkum nan manang wa hpe byin mai ai daram, karum shingtau daw jau ai lam galaw lu ai rai yang, madu a myit mung myit dik myit pyaw simsa rai grau nga pyaw lu wa na rai nga ai. Ya matut nna, Sara Jawn N Hkrai Mung Hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Zaubung Jau a seng Zaubung mare kaw nga lai wa nna, ya loi je kaw shanung nga ai Rosalin Lapya Bawk Htoi gaw, shawng nnan RVM gam kun ni yawng ngwipyaw hkam jang nga mu ga, akyu hpyi dat ai. Shani shagu na RVA lamang hpe n hprai sha shapoi ya nga ai RVM gam kun ni hpe ndang tsun hkra chyeju dum dat lu nngai. Matut nna rai timung, myit n daw n hten ai hte seng ang ai magam bungli hta kangka sadi dung ai hte galaw gun hpai sa wa lu mu ga, akyu hpyi ya dat lu nngai nga nna, nna shana dat nga ai. Brang Hkuhtuk jau a seng, Dunghkung kaw nga nna, ya Dingsing jau a seng lana shara ningtawn, lana tsup ja IDP camp kaw shanu nga ai, Sinwa Hkawn Tawng gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum nngai. Ya ten hta mung masa gaw n pyaw, ja gumhpraw tam na kaw yak hkak rai nna, lagu lagut grai law nga ai. Dai majaw, tinang a kashu kasha ni, ningrum ningtau ni yawng hpe atsawm sha hkang singga, nkau kanu kawa ni gaw, tinang a kashu kasha ni, ningrum ningtau ni la wa ai, arawng arai, luhpa shahpa ni hpe mung, a katsi sha hkap la sha ya ai majaw, kashu kasha ni hpe kyang jahten ya ai kanu kawa ni law ai. Dai majaw, lagu lagut law wa ai re ngu mu da ai. Dai majaw, shada da hpaji jaw, ningmu jahpawk hkat ga ngu, ngai mu da ai lam hpe shana dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Nmawk jau ginwang Gwi Kahtawng Zai Pru Yang kaw shanu nga nna, ya Sumsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum nngai. Hkungga ai nsen jahpoi lamang ni hpe hkap madat nga ai nu wa hpunau ni, anhte ni akyu hpyi shakut ga, grau nna jam jau hkrum sha wa ai zawn rai timung, myit n daw ga, anhte ni hta ra rawng ai, gawng kya ai hte n hkum tsup shi ai majaw rai na re ngu myit la let li, lagawn lamawn n nga ai sha, grau nna anhte a mungdan ngwipyaw simsa wa lu na matu, lawt lu ai amyu sha ni byin tai wa lu hkra, myit n daw ai hte akyu hpyi shakut nga ga, nga nna shana dat nga ai. Laiza jau ginwang Jeyang IDP camp lawk mali hta shanu nga ai Asumta Tangbau Lumban gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. Anhte a chyeju madu rai nga ai Wa Jau Jawn Lahpai Zau Yaw a wenyi ngwipyaw htoi kabrim ai, nsin n nga ai ja mungdan hta ningngai nga lu u ga matu, anhte hpung masha ni yawng akyu hpyi ya nga ga law, nga nna shana dat nga ai. Myitkyina jau ginwang Myitkyina Muklum Du mare kaw shanu nga ai Salang Pawlu Dingsa Zau Awng gaw, hpyen majan a majaw, malu masha yak hkak, n lu lu n lu sha kawsi hpang grap hkrum shang nga ai kanu kawa ni hpe e, Wa Karai Kasang bau sin makawp maga jahkru shakrat ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Panghkak jau ginwang Loi Je Awng Nan hta shanu nga lai wa nna, ya ten hta Miwa mung, Shuli jau ginwang Hku Ung mare hta shanu nga ai Balu Hkawn Nu gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai. Madu jaw ya ai shadang sha mahtoi awng n myit mada ai sha, hkum n ngwi n pyaw ai rai nna, tsi tsi hkam la nna mai tsai lu ai majaw, Madu hpe chyeju shakawn nngai. Matut nna grau nna mai hkam kaja ai hte lai laika hpe matut nna sharin hkam la lu ai hte, Madu myit ra ai hku hkan nang hkan sa chye wa lu ai kasha shadang sha byin tai wa u ga, ngai kanu akyu hpyi dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang Maran Seng Naw mahkawn dai, Christmas ten bai wa na ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Palana jau ginwang Rosna kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung Htingshung kaw du nga ai Jan Ana Tingrin Lu Awng kaw nna, ya ten hta majan a majaw, mayak mahkak amyu myu hkrum nna, kawsi hpang gra hkrum nga ai ni hte, jam jau jam hkau amyu myu hkrum sha nga ai ni yawng hpe, Wa Karai Kasang bau sin makawp maga, lu nu lu hku ya nga u ga, myit dum let kyu hpyi ya dat ai hte, majan tsinyam hkoi nna, lawan ai hku ngwipyaw simsa wa u ga, jam jau hkrum nga ai ni yawng mung, Karai Kasang a chyeju hte myit ngwi simsa lam hkam la lu mu ga matu nga nna, mahkawn kumhpa hte kyu hpyi shakram dat nga ai. Mose jau aseng Nam Um buga hta shanu nga ai Monica Zinghang Roi Ja kaw nna, anhte Myanmar mungdan lawan ngwipyaw simsa wa u ga matu hte, Wunpawng myu sha ni yawng shada da, ginhka garan, manawn masham n rai sha, myu sha shada tsawra shawang myit hte, pawn ba karum shingtau hkat let, myit ngwi simsa lam hkam la lu mu ga matu, kyu hpyi karum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Dingsing jau aseng San Luka shara ninghtawng, Hpalan mare hta shanu nga ai Cecilia Maran Hkawn Nau kaw nna, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum let, RVA magam gun ni a ntsa, Madu Karai Wa tutnawng bau sin ya nga u ga, kyu hpyi ya dat ai hte, Karai a magam hta shakut nga ai Wa Sara Byin Francis hte, mungkan ting na Wa Sara Daw ni, Wa Jau ni, nu mama ni hte, tara hkaw sara sara num ni yawng a ntsa, Karai Wa lam woi ya ai chyeju tutnawng hkam la lu mu ga, sasana magam lam hta kangka ai hte gun hpai lu mu ga matu, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Kutkai jau aseng, Tamune mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan kaw nna, amyu mungdan a matu shakut nga ai, myu tsaw share ninghpring ni yawng hpe, Grai Wa a lam moi bausin makawp maga ya nna, myu tsaw share ninghkring ni yawng, ba hkoi hkap madat la lu let Christmas ten hta kabu gara nga mu ga matu, myit dum kehpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, shiga madat nga ai nu wa ji nban yawng mung, Christmas a kabu gara, myit ngwi simsa ai chyeju hkam la lu mu ga matu, Christmas ten bai wa na ngwi mahkawn hpe shangwi shapyaw ya dat ga ai. December Christmas ten du jang, ngai garen nta de grai dum sa, ndai ten nta masha ni, yawng kabu sumsai myi man hte rau, shang ai wa Yesu hpe hkap dang na, kyin nga na sai. N shanta sai wan ni lapran, kabu pyaw sum htap ai n sam hkrai, ai myit dum ye a manang ni, yawng grai pyaw Christmas carol hkale, shang ai wa Yesu hpe hkap dang na, kyin nga na sai. Ngai bai bai wa na, ndai ten Christmas ten bai wa na, nta masha ni hte, buga na manang ni hte rau, Christmas hkap dang na, ngai bai wa na. December Christmas ten du yang, ngai garen nta de grai dum sai, ndai ten nta masha ni, yawng kabu sumsai myi man hte rau, shang ai wa Yesu hpe hkap dang na, kyin nga na sai. Shanta sai wan ni lapran, kabu pyaw sum htap ai n sam hkrai, ai myit dum ye a manang ni, yawng grai pyaw Christmas carol hkale, shang ai wa Yesu hpe hkap dang na, kyin nga na sai. Ngai bai bai wa na, ndai ten Christmas ten bai wa na, nta masha ni hte, buga na manang ni hte rau, Christmas hkap dang na, ngai bai wa na, ngai bai bai wa na, ndai ten Christmas ten bai wa na, nta masha ni hte, buga na manang ni hte rau, Christmas hkap dang na, ngai bai wa na. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.